Sizocela ke besafunda njalo sizawuhlonipha utata uApostle. Hallelujah. Utata uManqana azotsho nje ilizwi ezawuvala. Hallelujah. Naye utata ule metro osebenzileyo simbonile ke singabanye Thixo unceda kakhulu kule ndawo yalapha eBhayi. Mayibonge Nkosi. Sizawucela ke tata wamuze ngaphambili uzoba nelizwi xa uzalivala. Siyakuhlonipha ukwekhaya egameni leNkosi Yesu Kristu. Ngicela simshaye izandla kuApostle. Simshaye izandla sizaphambili. Ngiyacela zakho ndabani. Awuhloniphe ezisebenzileyo kule ndawo yaseBhayi. Indawo yonke yaseSouth Africa. Amen. Hallelujah. Manje singahlaleni njena phansi. Mama notata ndocela just 5 minutes of your time before ndibe kanti ndiyavala. In fact andizanga yovala. Into endiyoyenza ndiyokhuthaza ukuqhubekeka nemfundiso ethe yebo iyawa. Hallelujah. Zikhona izinto esinozivala sizijike. Nezinto esinokuzikhulula. Oh yes, come on. Siyokhulula ngoku into uThixo ayityalileyo. Oh yes. Ndifuna ke ndize kulomfana. Amen. Utatakho uthethile kakhulu ngawe. Ndiyacinga tata andiqali ngozukufika apha. Unento emalunga naye. Okay. Ukuba andikho-mistaken. Ndifuna ukuthi let me benke ndaseKapa ndimenywe eKapa. uThixo wandinika isityhilelo ngalamzuzu ndihleli phansi. Ndiqonda into yokokuba even noba ndinosenza apha ikhona into enako ukubanceda abantwana bakaThixo. Okokuqala ndifuna ukuya kumfana intsebenzo yakhe. Intsebenzo yakhe iyabonakala namhlanje. Uba lo mfana usebenzile. Njengoba ndumjongile nenkosikazi yakhe ndacinga ngomnina wam ongakholwayo. Ungangayi. Umnina wam akasoze akwazi ukuyenza lento yenziwe ngulo mfana. Kodwa because of lo mfana ekhethe ukuhamba noYesu. Just imagine 10 years esemtshatweni young. Ewe endleleni because of ngabantwana abagquduzile. Kodwa ukwazile ukusustaina umtshato wakhe ngamandla kaBaba. Men of God, I salute you. Yabona namhlanje uThixo ukhwelezile ngezi hours sithe kanti saba kanti silapha namhlanje kangekho interference. We could hear from the message ukuthi uThixo ukho ebekho mfana wakho, which means let esuku lakho namhlanje is recorded. Mfana wami it is like uphule irecord. Umtshata uko easy. Nanti inkosikazi yami. Dina 33 years ndisemtshatweni. Seke sanexesha saya ehotel esodivorce. Yalazelo bani. Saya ehotel ndakhupha imali. Athi masambe mfazi wami siyoyidiscussa lento ehotel. Okugqibela saya nenkosikazi. And idivorce yethu yayismart asixabani qha.
Klento usathana ayityaleleyo ezintweni zethu sazithalela uba sayenza. Yeah. See. Safika ngolohlanu sala. Uyayazi msitaqhankqana umjonge ngapha. Yeah. Savuka ngomgqibelo. Sathi masihambe ke start walk elwandle. Siyokuphula ke ngoku. Sendigqibile apha enhlizweni into yokuba ndizamthengela indlu leya ibe yeyam. All right. Ndogqiba mose ndisebhizinesini ndinezinto. Hey. Ndathi ndizamohlulela torhwana umntana abantu. Ndingamshiye ngenanto. See. Sithe sisathetha njalo kamandi naye ukheke naye hayi no fine akwenzeki bazalwane uThixo ulungile. uThixo ulungile. I looked at her ndamjonga ndafumanisa ukuthi asiyonkosikazi. This is not my wife. Ndathi ndomjonga ndafumana ukuthi ebusweni bakhe kuhleli idimoni. Ndathi asiyonkosikazi yam. That in the name of Jesus. Nkosikazi yam yastrima yanditsibela saba kanti siyaxolelana up until today. It never take a decision wrong etyalwe nguSathane. Wogqiba u-8 on top of that. Mamela kuba uThixo uthini na ngale nto uyivayo. Ngoba uSathane ubeka into sogqiba thina silwe thina singalwile. Thank you, man of God. Jonga, let me tell you something in the yenziwe ngumfana. Uyayibona le phone? Uyayibona le phone? Yeah. Uyayibona le phone? Yeah. Uyabona le phone iyagekela? Yeah. Uyabona le phone? Uyakwazi uyithi? Amakholwa wanamhlanje aphansi kwengcinezelo Yay. yokuqhubekeka nale journey ayikho easy. Sifumana amakholwa ahambayo siwabone lapha aphinde anyamalale singawaboni aphinde because they lacked power to stand up. Hey. Sibabona abanye sebezawufika uve into yokokuba i-enemy ibe nepower yokuphula down. Disappear singamboni. Hey. Kodwa ke kukho abo bafana nalo mfana. Uhambile zakhona izinto but he kept on moving. Akadinwa noba besene lapha kangawe wogqiba walawo waphinda wavuka. Wavuka now usendaweni yokuthuza. Kandawa kuye ipower is in him. Come on. Ukuba ufuna ukutsalwa yi-force of gravity, it's up to him. Okanye atsalwe yi-force of gravity to hell, it's up to him. But ipower seyinikiwe ngoba he overcame. Yabona ngoku into ayenzayo ngoku ugqibile. Ukuvuka kunzima but ukuhla kulula. Now noba leliphina igqwirha Yeah. elifuna ukumbuyisa umva ela gqwirha lilate Yeah. because now a power that operates in him is force of gravity. Akasatsali yena ngokokwakhe uyatsaliswa. Yehla uyakandelela Kangaleka. Yes. because if finishing yakhe is stronger, your finishing is stronger. Thank you, my bishop. Umhlobo wami lo. Yeah. Dazi utatakhe. Amen. Tatakhe befika pha kumendlini. Amen.
Anixelele athi izinkonzwana zenu nansi inkosi. Tatake. La ndoda imfuzile tatake. Gospel yabo is straight. Ndifuna ukuthi ke njengoba bese ndichile into yokuba bendingazanga yovala whereas ndizele kuyokuvala. Ya ndifuna ukuthi ndumbulele noba uMagcwalisa. Yes. Utata wethu esijonge kuye. Yeah. Because i-forerunner iyafuneka is very important. Fana wam nansi forerunner. Hey. Don't lose focus. Yeah. If uyabhatyaza nawe uzabhatyaza. Kodwa kuba usamile kule nto you will also stand up and fight the good fight. Ndicela sithobeni intloko. Umprofeti ucele into enkulu apha. Yeah. Uthi xa ebona ootata abakhulu abangaka Yeah. uneministry ngumhlobo kwaDwala. Uthi tata xa ngibona ootata abakhulu kangaka andikwazi ukuphuma